Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Redson muno mukumbukire kuti mudatulusa audio video clip imene mudanena kuti tapitani kutsoka market kuli Zulu, mukanene chakwera woye tione ngati anthu saka kumenyani. That time munali muli ku opposition, kuboma. Chakwera adaoneka ngati wopanda ntchito kwa inu. Pakupita pa nthawi munapezeka kuti mwapita ku MCP, mudayamba kunena ineyo si activist, ineyo ndiwandale, ndine wa MCP. Ndale zapanopa ineyo zandiphunzitsa kanthu. Ndale zapanopa adani akumapezeka zichazoti kutsogolo akumakungana pamodzi ndikupanga chinthu chimodzi. 2019-2020 anthu anadana ndi DPP komanso Peter Mutharika. Lero anthu akungana atenga Peter Mutharika uja abwerezanso kumulowero samboma. Zamawa sitizidziwa, amazidziwa ndi Mulungu, ife timadziwa za kumbuyo. You say ayi MCP by then izakhala itatha, anthu akumakhala wokwiya akaluza boma. As a result akumakonza mavuto awo ndikupanga njira ina iliyonse ndikubwereranso mboma. Pamene ukakhala munthu chipani chikakhala ku opposition, tikamachinena kwambiri anthu amakwiya ndi amapanga njira zofuna kuti abwererenso mbomamo. Akalowa mboma akumakhala ni mangawa. Ewe mene umanyozera muja. Nde ine ndimaganiza kuti ndikupempheni Redson muno. Inuyo muli ndi maphunziro abwino, ndinu wa business. You don't need chipani kuti mutukuke pa moyo wanu. Inuyo mukuyenera kuti ma certificate anu, maphunziro anu, ma masters degree anu ndi amene angakupangitseni kuti inuyo mutukuke. So kuyankhula mokweza chani, ine nimaona ngati kuti that time is over. Panopa ndi nkhani yonena kuti muonese luso lanu limene inuyo mukhoza kuchita pothandiza dziko lino la Malawi. Ndimaganiza kuti tiphunzire ngati mmene amapangira anzathu ku America. Likadusa boma lijalaluza, amazitolera onse amayamba kuthandiza boma limene lilipo lija. Ikafika nthawi ya kampeni kuti atsegula kampeni ija, ndi pamene sopano anthu amayamba kuonesa zipani zawo. Koma izi zimene timapanga kwathu kuno zomati ku opposition ndi kumanda, mukhaula, chani zimakhala ngati kuti mwina chipani chija chimene cha lowa mboma ndikuti president uja ndi wawo yekha, enanso si wawo. Koma ndakhala ndikunena izi kuti akuluakulu chipani chikakhala kuti chili mboma, aliyense kaya chimapanga zoyipa kaya chimapanga zabwino, aliyense amachitenga ngati chabwino chifukwa chimene amayang'ana ndi keke uja amatema uja ndalama
ma benefits aja ndi chipani chije chimaoneka ngati chabwino olo atakhala kuti kumbuyo kwa machiona kuti ndi choyipa kapena anthu ake ndi oyipa koma the moment chalowa mboma anthu amachitenga kuti ndi chabwino ndi zimakhala zichizoti aliyense amafuna kukhala mbali imeneyo kumatenga ngati chabwino koma chikatuluka mboma haya ife timadziwa chanjani makamaka kumavoti ndi kumene kumavuta chifukwa anthu amangopita chifukwa cha mabenefits aja koma kumavoti ndi kumene kumavuta sopano kuti avotere bwinobwino chifukwa aliyense amakhala wapita umene kuja ndi zolinga zake zosiyanasiyana ambiri panopa akudandaula akasakula aku MBC lero koma anthu sakufuna kuti mwina ayang'ane bwinobwino kodi ku Times kumachitika chani kodi ku Mibawa kumachitika chani kodi ku Zodiac kumachitika chani ma TV stations onse ma media houses onse anasiya kupanga ma program amene amakhala line up ophunzitsa oziwitsa ochenjeza pa ma radio pawo kale MBC imakhala ijo timachita kuziwa kuti 5:45 pakhala pa majiga kaya 9 koloko pakhala zokonda amayi kaya 10 koloko pakhala program yakuti 12 koloko pakhala news anthu amatha kumabwera kumaikhala pamodzi kuti amvere kuti news zikuti yani 12 koloko mpaka 1 koloko news zachichewa zachizungu koma lero pakumapezeka paja kuti kumayikidwa ma program ena odabwitsa aja kuti opangira kampeni chipani china chake ngati mmene anapangira ku MBC kudayikidwa program akuti timvetse akuluakulu ena amapita kumene kucha mukapita ku Zodiac kumayikidwa ma program kaya mphepo zinayi kaya chani anthu kumakambirana kumene kucha mukapita ku Times at hot current paka kumafika paja ponena kuti achakwera MCP singawine zisankho sinawinepo zisankho ndipo sangapeze ma percentage mwakuti lero tikufuna kuti tinyoze kwambiri akasakula a MBC chifukwa chonena kuti iwo nawonso anayambisa program yatimvetse pamene ku Zodiac ku Times ku Mibawa akuti gwede amapanga ma program osiyanasiyana nde akuoneka kuti ma program amene amapanga ofuna kuti akuthandizira opposition akhale abwino chifukwa ali mboma anthu chifukwa alowa mboma ma program amene amathandizira wakuboma chifukwa ali ku opposition ndeti kwakhwacha sizoona tinafunikira kuti tithandizire kuti amakra aonesese kuti kodi ma program ama TV ama radio akumakhala otani mukakumbukira inuyo bwinobwino kumbuyo koseko nthawi ya UDF kunali program amapanga umene kuchati Mark Yellow Bus mukakumbukira inuyo nthawi ya Bingwa Mutharika kunali aja akuthyolo thava azindevu ena ake amapanga ma program kumene kuja obagira DPP ku MBC komweko ku TV mukakumbukira inuyo nthawi ya Peter Mutharika kunali Maseya ndi Malemu Hope Chisanu onse aja amapezeka zija zoti akunyoza koma nde kunali kunyoza opposition Malemu Hope Chisanu ndi Maseya amanyoza opposition amanyozera pa MBC so ineyo ndimaona ngati kuti pamene boma ili lalowa liyang'ane kuti kodi amakra apange chani asayang'ane kuti anthuwa akukamba za mbali yathu akutibagira ifeyo ngati akuboma ayi koma ayang'ane kuti kodi ndizoyenera zimene zakhala zochitikazi kuti anthu tidziwe kuti kuli achina Brian Banda achina Wanda Msisha achina Bayana Chunga ndi chifukwa cha zimene amayankhula kodi ndi journalism imene ijayo
because anthu aja they are supposed to kuphunzitsa anthu, kuchita entertain anthu, komanso kusangalatsa, kuphunzitsa, kudziwitsa zinthu zimene zichazo. And mukukambirana kwawo mukufunika kuti aziyang'ana kuti kodi zidachitika bwanji, zachitika kuti, wachita ndani, osati kungofika paja poti chifukwa chonena kuti anthuwa ali mboma ndetadana nawo ndeti zikhala ndi mbali ya opposition. Ife takumana nazo zijazonena kuti at times kuti kana kuti program isitingapange chifukwa chonena kuti iwo atenga ndalama munthu wa ku opposition kuti azipanga maprogram. So lero tikamalimbana kwambiri ndi akasakula aku MBC ndekuti sitikoza vuto, chifukwa vutolo lili ma TV ma radio mose. Tikufunika kuti tiyang'ane zinthu ngati zimenezo kuti zichithandize ngati dziko, tikhale ndi ma radio amphamvu odziwisa zinthu, ngakhale zija zimachitika nthawi ya zisankho zonena kuti basi kungobwera chifukwa idati ndi unofficial results ndekuyamba kumangopaka manambala zimene zija zidapangitsa kuti dziko lonse likhale ndi mabodza onena kuti aliyense angoona kuti basi ndi ichi, ndekuti chilungamo mmene chimabwera chinapezeka zija zonena kuti sichinamveke. Muganize inuyo kunena kuti amanena kuti IUTM apeza ma MP 24, lero zikumveka kuti kuli ma MP 8. Muganize kuti IUTM avabwa aziti bwanji atibera nali ndi ma MP 28 24 atibera ma MP 16 tasani ma MP 8. Zosakhala bwino ngati dziko anthu akubwera akuyankhula mabodza abe ati in the name of activism, ayi basa akufuna kupha Peter Mutharika. Inu Peter Mutharika panopa chitetezo chake mmene chilili, nobody can tamper with him, nobody. Sizingatheke unless zamasilamusi zochita kuponya za ufiti, koma munthu sangapezeke kuti akachokere kunja ndiye akapite pa msonkhano umene aukalumbirisa Peter Mutharika ndikapanga act china chake ndikapha Peter Mutharika. Sizingatheke. Mwina tikufuna tizingokambirana kunena kuti kodi 7 days imene inayikidwayi apapa ndikoyamba kuti a president achakwera ndi amene zayambira iwo kuti akhale ndi nthawi yopanga succession yabwino. Kodi ikuthandiza chani? Kodi yatithandizira bwanji? Kodi yaononga bwanji kuziko? Ine sindikukhulupirira kunena kuti mu 7 days munthu angapezeke kuti mpaka akaononge china chilichonse mboma, chifukwa zinthu zimene zimachitika mboma aliyense ali ndi ntchito yake. Komano pena kumangokhala kuja kukuwa kongofuna kuti mwina zisachitike. Ndi dziko lino tikapitiriza kukhulupirira kwambiri mabodza, tipita kumbali kwambiri, we go astray, titayika. Tiyeni tibwerere ndi kuyamba kukhulupirira zoona zokhazokha. Zoonazo ziyambire ndi atolankhani athu. Atolankhani asamapezeke soti akubweretsa zinthu za mabodza. Ayi, chifukwa social media ndimene kubweretsa za mabodza zochuluka. Ngati panopa anthu abwera anena kuti Dr. Lazarus Chakwera akutuluka mu dziko muno, that bodza lapita kwambiri, koma mukaona kuti chithunzi chimene chijacho si chimene Dr. Lazarus Chakwera watuluka mu dziko muno dzulo kupita kunja. Ayi, ndi chakalekale. Andikhanga linali nthawi imene atangolandira za maliro ndimene amapepesa pepani, koma lero akuti onani Dr. Lazarus Chakwera watuluka wathawa mu dziko muno. APS akuti athawa mu dziko muno. Adani athawa. Tiziyendera bodza sizoona, ngati dziko sizoona, koma tiziyendera mabodza. Tiyeni tiphunzire kunena zinthu zolongosoka zimene a Peter Mutharika azitenge kuti ayendese nazo dziko lino. Zoona zake ndi yani?
zimene tikuyenera kuti ngati ziko tikhale oyenda ngati banja, osati tiziyenda ngati amabachala ongoti basi bola chachitika ichi kapena talima pano tadumpha mizere folo takalimapo, tadumpha folo takalimapo, cholinga chonena kuti tioneke ngati kuti ndime simaoneka. Munthu kulima umalima mzere uwu uchoka umene ukalima mzere wina kenako ndime imaoneka kuti munda uchi wapita ndithu. So izizi za mabodza izi achina Shumba ngati apezeka kuti anena mabodza kumbuyo koseko, achina Ntachiwa ngati apezeka kuti anena mabodza kumbuyo koseko, achina Bakiri Muluzi TV ngati apezeka kuti anena mabodza kumbuyo koseko, tinafunika kuti tifike nthawi yonena kuti tisiye zimenezi, tiyambeso pano kupereka mapulogalamu oyenerera ndi kuthandiza boma limene lilipolo kuti lichite zinthu zooneka ndi maso, zonena kuti anthu azitha kumaona kuti zinthu zikuyenda bwino. Koma kungodalira social media, ine chimanga changa, ine sindingalole, ine sindingapange chani, kapena chimanga tsitsani, mwakuti pamene anthu sitinakhale ndi Minister of Agriculture, sitinaone kuti kodi chimanga dziko muno tinacho chuluka bwanji, kodi anthu apanga bwanji, chifukwa ena pano ayamba kutenga chimanga chija chayamba kupita kunja chifukwa cha kuyankhula. Ndekuti chipezeka kuti mudziko muno monso chimanga tilibe, as a result mitengo ya chimanga izakwera kuti kufika ku 100 chakuti zimene zija anthu adzakwiya, azapezeka kuti ayamba kudana ndi boma limene lilipolo. Mapeto ake anthu azaona ngati kuti akudana ndi munthu amene ali pampano, osadziwa kuti ndi chifukwa cha social media zimene takhala tikupanga. Zikomo kwambiri. Mudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.